Committee on Protection of Indigenous Peoples Ancestral Land, Copipal na ZELIANGRONG Tribe na KHUNDABA MAPHAM Singda Kuki Shing na Changba Da Thamlamba Athingba du United Naga Council amasung Joint Tribes Council ga TANNARABA tungda Matam Kharagi Oina Handokhre HAIRI Copipal na Thadurakpa Cherol amana hai lamdam asida leminariba furuk kanglup khudingmak amatu oina tangdu leitana hingminnabagi pandamda Athingba ase Matam Kharagi Oina lauthoknaba warep laukibani UNC amasung JTC na warep asi launaba hotnabada laukiba thodang stakeholders sing amadi miyamgi support sing adugidamang Copipal na pumnamakpu thagatli ningsing bayabadi tha sige anidagi inpui liangmai rongmei amadi Zeme tribe na KHUNDABA MAPHAM singda kugi furuki miyoi sing na chathok chasin tawbada Athingba thamlagani haina Copipal na lauthok lambane adumoinamak Athingba adu karamba matam phawba chatnagadage haibadi Copipal gi maikadagi phongdokkidabane